Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 24. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yanˇ chi awˬ hk'aw lo KBBS Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ nyi teˇ hkui awˬ hk'aw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ shiˉ tuˬ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, ceˇ caˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ maˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve committee awˬ hoˉ naˍ leh yaꞈ nyi gaˬ la bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ uiˍ yaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ma k'oˆ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ shaˍ laꞈ shaˍ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve, cuˇ yiˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve kaꞈ, ngeh chaweh ciˉ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ piˇ-a k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ nawˬ maˇ shiˍ-oˬ. A cheˬ piˇ tuˉ hkawꞈ g'aˇ leh a cheˬ paiˇ ngaˇ g'aˇ naˍ cawˬ haw dawˇ-a ve yoˬ. Shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e g'a maˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ yaˇ 70 g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e chi teˇ hk'awꞈ hk'e awˬ suhˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve Diploma in Ministry k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ hpaw piˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te mawˬ ve Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ-a ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ pon bon cuˇ yiˍ awˬ suhˉ k'awꞈ keu piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ gu k'ai chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve September 9 nyi gaˬ k'o hk'e, taˍ hpaw k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ lawn ngeh chaweh g'a shiˍ taˍ ve hk'e, teˇ geh k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ tiˉ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te maˇ heˆ. Bon htaꞈ hk'a ca ve chaw moˍ chaw cuˇ, yonˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aˬ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui pui daꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve, oˉ k'oˍ maˇ pui-a laˇ mawˬ k'oˆ ma. Shu oˉ k'oˍ pui ve k'o hk'a dehꞈ pui ve, hkui tcuhˉ teh leh laꞈ toˆ hk'a dehꞈ toˆ leh pui ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ, htaw te oˉ k'oˍ maˇ pui le. Oˉ k'oˍ maˇ pui pui te leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi cawˬ laˇ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve teˇ g'uiˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve laˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui shaˍ k'oˆ k'o bon yehˬ laˬ ve yoˬ. Bon yehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ ta teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ te chehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a te chehˇ ve le. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a gaˇ leh te ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha chi bon maˇ naꞈ laˇ puiˉ ve laˇ. Na nyi hkawˇ chi hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ ta teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ ve te ve yaꞈ sheh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha chi bon maˇ lawˬ piˇ-a k'o, yawˇ maˇ te laˇ g'a le laˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a htaˇ, yawˇ laˬ leh loꞈ la leh ca te laˇ la ve yoˬ laˇ. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaꞈ nyi na nyi tuˬ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 24 hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hkui cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ hkui, oˇ ve chaw G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ awˬ lonˉ ma te ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hkui, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw chi awˬ hk'e, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw tuˉ oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ bvuhꞈ ve Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, awˬ ha oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'o, pneuma thos. Hk'e k'o hk'e yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve chi aˬ htoꞈ ma te g'a te le k'o, pneuma htaꞈ and aletheia. Awˬ ha te leh hk'e oˉ k'oˍ g'a peu ve yoˬ k'o, peuˬ k'o hteˇ ve cawˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aˬ laˬ ve k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ hkui. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ teꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh ve awˬ hkui hpehꞈ ve awˬ ha keu piˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve truth keu piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve oˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ lonˉ ma maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ hkui hpehꞈ ve teꞈ ve co ha leh, G'uiˬsha ve awˬ hkui hpehꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve reality oˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha shaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui hk'aw keu a ve oˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ shaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, awˬ g'aˇ biˇ la leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi ngaˬ hui geh hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ ha hpu tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve shehˆ, pneuma k'oˆ ve, pneuma k'oˆ ve chi a, awˬ ha hpu oˇ ve chi a htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ biˇ la piˇ ve, a shaꞈ kaꞈ teꞈ la piˇ leh teꞈ ve oˇ ve kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ biˇ la piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh uiˍ la biˇ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la biˇ la chehˇ ve a shaꞈ oˇ ve htaꞈ teˇ law k'o htoꞈ ma k'oˆ le k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a hpfuhˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hkui yawˇ awˬ hk'aw biˇ la chehˇ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo taˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, chaw awˬ lawn teˇ hpaˍ leh kaˇ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ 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 la leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw shehˆ awˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ pui ve teˇ g'aˇ a shu htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ ve 39 te leh 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hk'aw awˬ lonˉ ma sha taˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e teˇ taw teˇ taw gaˬ k'o, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e uiˍ la biˇ la leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ htaꞈ, a shaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e gaˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve a shaꞈ chi teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le ha lehˬ dawˇ sha biˇ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh, pawehˇ cehˬ tiˉ te chehˇ g'a chehˇ ve a shaꞈ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ k'aweh hpehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ g'a lehꞈ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve Poˇtiˇhpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ ma teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awˇ faˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 39 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ ve awˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e, Poˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ hkui yawˇ geh zuhꞈ la tuˬ kuˬ ve k'oˆ ve teˇ nyi teˇ nyi, chi teˇ hk'aˇ awˬ nawˬ leh ngaˬ hui hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le k'oˆ leh ngaˬ Liꞈ hpu maˍ htaˇ, yaˇ teˇ g'aꞈ na nyi piˇ jaw ve yoˬ. Ehˉ, chi hk'e ve lehˬ chaw a yeˇ neˬ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ chehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve, awˬ tehˬ leh Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ chi Daˍviˆ htaꞈ g'awˆ keu piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ la ve, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ tcuh k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Shu iˉ kaˆ hehˉ ve htaꞈ te tzuhꞈ g'a mawˬ a neˉ awˬ miˇ eˬ k'ai ve lehˬ chi hpaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ hehˉ la k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve chi teˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh yawˇ g'a hpfuhˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yoˇsehꞈ yaw ve tawˇ chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha nawˇ chehˇ ve pa taw, chi lehˬ chaꞈ chiˆ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ g'awˬ hk'aˆ piˇ ve yoˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma. Liꞈ hpu k'awꞈ nyi nyi k'o, Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ a ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Shu miˇ ma maˇ g'a sheˆ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve maˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te yawˇ shiˍ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ caˆ maˇ chiˇ aꞈ ve pa taw, chi lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ na g'a leh tawˍ daꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ cheuˬ leh puiˉ leh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ yawˇ hk'aw cawˬ leh tawˍ daꞈ g'aˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ yawˇ geh tawˆ la ve pa taw leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ yawˇ ponˬ tawˆ la g'a ve awˬ leh meuˇ ဘုရင်ခံ jawˇmawˇ ve awˬ ta te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ htaꞈ uiˍ la biˇ la piˇ lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw yoˬ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te leh g'aˇ lehꞈ piˇ taˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ chi henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw a ciˉ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'e shawˍ taˍ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e, chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ lehꞈ leh naˬ taweh te laˇ ve kaꞈ, chi teˇ g'uiˬ te laˇ ve taˇ chaˆ sheˍ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha te leh G'uiˬsha gu k'ai ve pa taw, uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ po G'uiˬsha te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e te laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve kanˇ paˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ k'o, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve a shaꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shu htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve awˬ lawn yoˬ. Daˍviˆ leh Baˍdaˍsheˍbaˆ awˬ lawn, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, 12 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍdaˍsheˍbaˆ Daˍviˆ haˉ chawˇ te ve awˬ lawn yoˬ. Oˇ teˇ co-e ve jawˇmawˇ lehˬ, သိုင်းဦးစာပိုင် ဘုရင်စနစ် yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ aꞈ te hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ pawˆ le le yawˇ lehˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 13 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ chi hk'e laˬ leh, Daˍviˆ te ve htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ lawn ca hto piˇ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ tehꞈ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Venˇ te ve awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ, sha hteˇ jaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ awˬ paˇ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve, yawˇ ehˉ aˉ chehˇ hk'a biˇ cawˬ ve, haˍ g'awˇ yaˇ chaw teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, yawˇ yaˇ hk'e le te leh shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e sha hteˇ lonˉ ve awˬ chaw chi laˬ leh ca guiˇ la ve, yawˇ maˇ tiˇ caꞈ gaˇ ve pa taw, haˍ g'awˇ yaˇ ve yuˬ leh nyiˉ leh tiˇ caꞈ piˇ a ve. Prophet Naˍtanˍ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw kaˇ law hk'ai leh awˬ lawn chi hto maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e ve chaw cawˬ ve k'oˆ piˇ ve. Htawˇ chaw ve suh keunˍ ve yoˬ. A shu le, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ cawˇ. Oˇ ve lehˬ nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ mvuhˇmiˬ ma lonˉ hk'a peu-eˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw cawˬ ve yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ leuˉ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ k'o piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve maꞈ poˍ Hiˉteꞈ chaw Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ leh shu aꞈ suh tuˬ awˬ pon te ve le. Nawˬ te taˍ ve venˇbaˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ tehꞈ, tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve. Nawˬ ngaˬ chi hk'e ca k'oˆ la ve tiˉ k'oꞈ-e yawˇ maˇ te law, tiˇ pehˍ yawˇ maˇ te. Oˇ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ, awˬ suhˍ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ k'oˆ hk'e, ngaˬ hui lehˬ paiˍ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cheˆ puiˉ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cheˆ k'ai leh paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ maˇ htuˇ k'oˆ leh hk'e, hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ vaꞈ guˬ te chehˇ tuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ lawn hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn awˬ hk'aw chi hk'e le te leh te yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ yaꞈ k'o, yaꞈ ve oˇ ve htaꞈ gu peuˬ-a-oˬ, awˬ hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ g'aꞈ g'awˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a nuˇ puiˉ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a nuˇ leh, paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw yawˇ a loˍ hk'aw k'awꞈ suhˉ kuiˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ hk'aˇ hpaw laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, haꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ shu htaꞈ nyi gaˇ le k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 kaˉ naˉ ehˉ 1 te leh 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ ponˬ tawˆ e g'a ve k'o, kawˆ tuˬ kaꞈ hpanˍ pfuhˇ k'ai g'a ve, hkanˍ pfuhˇ k'ai g'a ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ co-e htaˇ, aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e 30 nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍriˆ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, awˬ k'awehꞈ te ve awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ chi teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hpawˇ hpfuhˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 kaˉ naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ chi a mehˆ oˇ hk'e te htoˆ piˇ-a ve pa taw leh, tawˇ hk'e te yuˬ tawˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve maˇ te yawˇ chi. Suh ve htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, g'a suh tuˬ tehꞈ shiˍ-a kaꞈ peu chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, jawˇmawˇ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ htaꞈ hto piˇ leh hk'e Daˍyeˍlaˆ hpeh yuˬ tcuh ve yoˬ. Hpeh yuˬ peuˬ leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Baˬ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ Daˍriˆ chi nyi ma maˇ sha, teˇ yanˇ haˉ hpeh kuiˬ-a piˇ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ gaˬ leh teˇ naꞈ ca tu na-e ve k'o, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha chi hoˆ tsuhˇ-a piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ yawˇ hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw haiˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw kaꞈ ngaˇ leh cheꞈ tuˬ te maˇ g'a ve kanˇ paˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma ma hoˆ beh laˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ te laˇ gaˇ k'o te laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ te laˇ gaˇ kaꞈ yawˇ a loˍ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ laˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve oˇ ve awˬ caˆ shaˍ zuhˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ngaˬ hui geh awˬ g'aˇ hehˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la ve, aˬ miˍ awˬ paˇ shaˍ niˇ k'o shaˍ chiˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ paˇ shaˍ niˇ k'o lehˬ shaˍ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ k'ai g'a tuˬ, hkanˍ pfuhˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi gaˇ ve chi hk'e, a shu le k'oˆ k'o hk'e, Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma luˬ jaˇ leh hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ e taˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ lawn aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ k'oˆ haˆ te haˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Maˍkuˆ ka naˉ ve 14 ehˉ 29 leh 31 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ baˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ hk'e, Ngaˬ lehˬ maˇ baˉ k'oˆ ve, shu baˉ kaꞈ baˉ, ngaˬ maˇ baˉ. Hkanˍ suh kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh suh tuˬ yoˬ. Hkanˍ suh tuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ haˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ maweh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu k'awꞈ hpeh k'ai ve yoˬ. Maˍkuˆ ka naˉ ve 14 ehˉ 66 te leh 72 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chi hpaˇ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ kaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui geh hpehꞈ puiˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Peˍtruˆ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shawˍ tehˆ nyi tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, loˍ jonˍ seˆ chaˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˇ g'a taˇ haˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hkanˍ kaꞈ hkanˍ haˆ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, tawˇ uiˍ shaˉ uiˍ yaw g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ haˉ g'a htoꞈ hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, Maˇ te-o ve yoˬ, maˇ te-o ve yoˬ k'oˆ ve laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh tuˉ maˇ k'oˆ, 93, 94 teˇ yanˇ htaˇ yoˬ. ပြည်သူ့စစ် te a ve, piˇ chawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ. Hk'e te leh ပြည်သူ့စစ် awˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ a ve yawˇ hui chi awˬ hk'e, piˇ chawˇ laˬ ce k'o, laˬ laˇ k'o vaˇ ve ne taˆ ve awˬ k'oˆ ce, laˬ piˇ k'oˆ ve, naˆ kaꞈ caw cehˇ te leh awˬ hk'e, hk'a uˉ paˇ awˬ laˬ tuˬ tiˉ meh leh oˇ shu a ve, maˇ kaˇ chaw paˇ awˬ piˇ aiꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ nyi nyi, piˇ chawˇ maꞈ yaˇ chi naˆ cehˇ te leh htaw caˍ law ce. Te maˇ lawˬ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ naˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chi leh hehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ vaˇ vaˇ k'oˆ a ve yoˬ. Laˇ htoꞈ hpfuhˇ laˇ ve, naˆ kaꞈ hehꞈ k'oˆ ve, shu pyaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ hehꞈ k'oˆ leh chiˇ piˇ ve. Piˇ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ k'oˆ ce, nawˬ naˆ maˇ heuˆ haˉ hpawehꞈ. A moˍ teˇ hkui maˇ chaw maꞈ yaˇ laˬ k'o shuꞈ shaꞈ la k'oˆ leh awˬ hk'e k'ai tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ လုံခြုံစိတ်ချ ve awˬ ti awˬ hk'aw chehˇ a htaˇ lehˬ heh jaˇ ve yoˬ. Vaˇ vaˇ k'oˆ ve naˆ hk'e hk'aˬ hk'aˬ hpfuhˇ hk'aˬ hpfuhˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ hpehˇ maˇ hpehˇ k'ehˆ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui baˬ puiˉ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, haˍ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ leh, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e te k'ai puiˉ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, paw sha leh aˉ yaˇ uiˍ a laˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hpeh tehꞈ aˉ ve a shaꞈ hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve, Peˍtruˆ chi awˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui aꞈ. Chi hk'e te leh nyi yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve, hpaw-e leh, oˇ ngaˬ k'awꞈ ca biˇ lehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Yoˇhanˬ kaˉ naˆ ve 21 ehˉ 3 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ k'awꞈ k'ai leh ngaˬ ca biˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ca g'aꞈ kuiˬ ve yoˬ. K'awꞈ g'aꞈ ca-e ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ha laˇ ha, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ na leh k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. K'awꞈ kuˬ hk'awꞈ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ lehˬ maˇ hpaw-e law. Suh htaˇ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te-a ve yoˬ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 21 ehˉ 18 leh 19 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn hto-a ve k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi awˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e te suh-a ve awˬ lawn htaꞈ awˬ heˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˉ htaꞈ caˉ ma k'oˆ laˬ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e laꞈ ka htaꞈ pehˍ ve aꞈ hkanˍ yuˬ-a ve k'o, htaꞈ pehˍ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hteˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le yawˇ maˇ keunˍ k'oˆ ve pa taw, oˉ k'oˍ hk'e hk'aw te htaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, oˉ k'oˍ hk'e hk'aw te htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ yanˇ yanˇ gaˬ k'o, awˬ caˆ cheˆ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpeh k'ai-a puiˉ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ dawˇ law-a ve Meˍsiˉyaꞈ chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw maˇ oˇ ve dawˇ law-a ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ a suˉ yaˇ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve Yuˇdaꞈ ve mvuhˇmiˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh tuˬ awˬ pon Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ suh ve Meˍsiˉyaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tehꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai leh, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve, hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ htaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ chehˇ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha keu-a laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hkui hpehꞈ ve, co ha chi awˬ g'aˇ hk'a biˇ biˇ la leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haˉ pehˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ. Maˇ keunˍ g'aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw keu taˍ laˇ ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, shu ve co ha awˬ pon kaꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw shaw pa daꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.